Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. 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 Nĩnaĩkwatya nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kenya Kwanza kũvũthĩĩsya ĩtambya ya ũlei kũlea ũneenany'a, mayasya kũu nĩ kũlea ngwatanĩo. Murkomen kumya mĩtalatala ya kũnenga volisi mwolooto wa kũtũmĩa vinya na mĩio ya kaũ. Mũtũa kĩkangonĩ, ĩtina wa maseneta kũweta kwĩtha ana imbuloka mawĩanĩ ma nthĩ sya nza. Na silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwongela ilovia sya amanyĩw'a ala avinyĩĩe kĩũkwati. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma Kenya Kwanza nĩmavũthĩĩsye ngalĩko ya ũlei kũlea kũtwaĩĩsya ũneenany'a. Matongoi nĩ ndongoi ala aingĩ mbungenĩ nene Kimani Ichung'wah na mũtetheesya wa President Farouk Kibet nĩmaweta kana ala meũvũthĩĩsya wendekethyo wa ũneenany'a ũla ũnaumiw'e nĩ Raila Odinga nĩmo meũleana na maendeeo ma nthĩ. Mũnini wa President Kithure Kindiki aiweta Ruto ta ũendee na kwĩanĩsya mawatho make. Mudavadi nake aiweta kana ũsakũani ũkethĩwa wa w'o na Ruto akasinda. Caleb Kyalo na maũvoo. Nĩ ndambũka ya mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki ngalĩkonĩ sya Busia Western. Vaa eatĩanĩe na mũnene wa maminista Musalia Mudavadi, Spika Wetangula katĩ wa ndongoi ingĩ. Na ta kĩthĩo kyake. Ni fire si fire, noma si noma. Na ĩndĩ kwenda kũatĩĩa makinya ma President Ruto nthĩnĩ wa ũneeni wake. Wacha nione tu term ya William Ruto jameni. Salala. Kindiki nĩwatũmĩa mwanya ũũ kũelesya amwe ma maũndũ ala Mũsumbĩ Ruto wĩanĩsye, kũu akĩweta kana silikalĩ wa broad based now'o mũkũlĩ, na kũtũngĩa mũvea ngalĩko ya Western kũya Busia kwa kwĩthĩwa matanaĩkony'a maũndũnĩ meũkony'a ũvungũlu wa mũuo ĩvindanĩ ya maandamano. Kwanza kabisa, wacha niwashukuru watu wa Busia. Kwa muda mrefu, wakati tumekuwa na mashida ya kiusalama, kumekuwa hapa na matatizo hapa na pale ya maandamano, lakini safari hii mimi nawavulia kofia wanabusia, kwa sababu wakati kumekuwa na machafuko, nyinyi watu wa Busia mumeamua ya kwamba hamtaharibu mali, kwa sababu hii mali ni yetu, hamtaharibu barabara, na wenye kutueleza na kutuelekeza kwa hiyo amani na maneno ya kushikana na maneno ya kuweka umoja wa nchi ni mheshimiwa wetu, Mheshimiwa William Ruto, vile sasa hivi wameshikana na mzee wetu, kiongozi wetu, Prime Minister Raila Amolo Odinga. Ama hamjui siku hizi tuko broad based? Kavindanĩ kau nake, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi akĩelesya kana ũsakũani ũkethĩwa na ũkethĩwa wĩ wa mũuo na ũtheu, ĩtina wa nzama ya IEBC kwĩthĩwa akĩkany'a ndongoi ila siũvuĩĩa ũneeni wa ũng'ei kuranĩ. IEBC will conduct free and fair elections. Na William Ruto will win in 2027 through free and fair elections. Tuwache mtindo, ukiwa ni una support serikali ama ukiwa uko kwa opposition, let us not, tusipake Mheshimiwa William Ruto matope ya kusema kwamba tutamuibia kura. Yeye hayuko kwa biashara ya kuiba kura. Nataka jambo hili lieleweke, kwa sababu sisi ndio saa zingine matamshi yetu yanaweka mzaha katika miongoni mwa watu. This is an important message. Tuliona wengine wanasema, "Hata kama ni kuiba, tutaiba, hata kama ni kufanya nini." Ruto hataki kuibiwa kura. Ruto ataomba kura kwa njia ya halali na atashinda kwa njia ya halali. Hiyo ndio kujenga demokrasia katika taifa letu. Wetangula na Ruth Odinga makĩtũmĩa yanya yĩĩ kũvonda ũpinzani, kũu Ruth Odinga akĩweta kana ũneenany'a ũla ũnasukumĩĩwe nĩ Raila Odinga nĩw'o waĩlĩte na no nginya wĩthĩwe akĩvyaĩĩa ĩtheka ũneeni wa ngalĩko ya ũlei. Wale ambao wanataka kuleta fujo, na hii naambia vijana wetu, mtu anaitisha maandamano, anasema, "Vijana mjitokeze, mtupe mawe," na yeye mtoto yake ako ng'ambo anasoma. Mama ni mtoto yako anaenda kupambana na polisi, anapigwa tear gas, saa zingine stray bullet imgonge, apigwe mawe, na yeye ambaye ameitisha maandamano, mtoto yake iko wapi? Iko ng'ambo. Tuko kwa serikali, tutaenda hiyo ya mbele, baba atatuambia, si ndio? Lakini sisi saa hii tunapambana nao, na nimependa vile baba alisema jana. Baba amesema tunaenda kwa national dialogue, tutakaa wote tuongee, because hatutaki vile watoto wetu wanaumia. Sisi ni wamama, hatutaki watoto waumie. Sasa tunaenda kukua kwa dialogue, national dialogue. Kila mtu ataletwa, sio wale wanatukana watu, kila mtu ataletwa kwa hiyo nini, table. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen ũmũnthĩ nĩwanengane mĩtalatala ya ũndũ maovisa ma volisi maĩle ũtũmĩa mĩio yoo ya kaũ na kũtũmĩa vinya. Aineena na andĩki ma maũvoo nza wa maovisi ma ngavana wa Samburu Lati Lelelit Maralal, Murkomen nĩwasya kana ĩtambya yĩĩ ĩkanenga volisi mwolooto wĩanĩ woo. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Neenea kũya Maralal, kauntinĩ ya Samburu, minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaumya mwolooto wa mbee wa kũatĩĩwa nĩ maovisaa ma volisi nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo kuma oseleela mũvĩa ũyũ wa ũseseĩ, ũla nĩ ĩũlũ wa kũtũmĩa vinya o vamwe na isasi. Aiweta mwolooto ũyũ ta ũminĩte na ũnengelelw'e inspector wa volisi kwĩanana na katiba, mwĩao wa maovisa ma volisi kana National Police Act, o vamwe na ũsili wa oyu mĩtũkĩ wa mũvĩa wa koti. I promised the country on Tuesday that I was going to speak. I was going to release today policy directions pursuant to Article 245(4) of the Constitution of Kenya. I was going to issue a policy directive to the IG to make sure that we make it very clear from the Office of the Cabinet Secretary on behalf of the Government of Kenya and the Executive and pursuant to constitutional provisions on how the police officers can manage use of firearm and use of force when carrying out their responsibilities, whether dealing with bandits here or dealing with criminals in urban areas or dealing with goons. Mwolooto ũyũ ũeleetye ũndũ maovisa ma volisi maĩlĩte kũtũmĩa mĩio ĩno ya kaũ kwĩsiĩĩa mo ene o vamwe na kũsũvĩa ene nthĩ kavindanĩ kala me wĩanĩ. The policy will be shared officially with all of you, and the contents of that policy will then be cascaded down by the IG through the existing framework to ensure that this matter now, which has attracted a lot of public discourse in the recent past, especially after my visit to Dagoretti and Kikuyu Police Station, I thought it was necessary to put these policy directives in paper. Murkomen eweta o vamwe na kwĩtha katiba na mĩao ĩla yĩvo yonanĩtye ũndũ volisi maĩlĩte ũthũkũma. Mwĩao ũyũ wĩkwatĩw'a kũete vamwe ũthũkũmi wa kĩ-mĩao na ũla wa volisi. The good news is today, this morning, I have dispatched the policy to the IG, and it will be shared to the public, giving various recommendations on how they can be able to use force, when they can use force, what is the prevailing legal framework, including incorporating decisions of the court insofar as matters of use of force is concerned. And I want to assure the country that this is the first policy directive I'm giving since I became CS nearly 8 months ago, and this is the only prevailing policy directive on use of force and use of firearm by police officers to either protect themselves and protect members of public, and also when dealing with and apprehending criminals. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee nĩ kana minista mũvĩanĩ wa Labour, Doctor Alfred Mutua, e kĩkũnĩonĩ kwa ĩvinda yĩngĩ kumana na ũvuku ivalũanĩ sya nthĩ sya nza mũvangonĩ wa serikali oyu wĩ nguma wa Kazi Majuu. Maũvoo ma kũmakya nĩmaumbũka mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya Labour kana Mutua aĩ mbuloka mawĩw'anonĩ amwe ma kũtwaa mũika nthĩ sya nza, nthĩ ite na wĩw'ano wa mĩthũkũmanĩle na nthĩ ya Kenya, nthĩ ivĩngĩsĩkĩte vyũ nĩ kaũ, na nthĩ ite na maovisi ma maambasada, vala nzama ĩĩ yathana kũendeea kũthiana na kĩlĩngĩsĩ kĩĩ vate kũveny'a kana kũtelemw'a. Ndeto ii syavithũwa nĩ mũvĩa wa serikali wa kũlũnga ũandĩkani ĩvalũanĩ kĩvathũkany'o, NEA, vamwe na amwe ma maagenda ala manathũkũmanaa vakuvĩ na CS Mutua mũvangonĩ ũũ. Benjamin Mwaka na maũvoo. Kwĩanana na ũkũsĩ wa amwe ma ene nthĩ ala makengiwe nĩ silikalĩ nĩmeũkwata mawĩa, o na ĩtina wa kũĩva ilovia ila meetiwe myei kauta mĩvĩtu. Yu nĩ kwaumbũka silikalĩ kwĩsĩla minista wa Labour, Daktari Alfred Mutua, kwa nzĩa ya ĩmwe kwa ĩmwe, amakũanĩisye amũika ũkwasĩ na walĩku na kũmamanthĩa myanya ya mawĩa nthĩ sya nza, imwe ila ivĩngĩsĩkĩte nĩ kaũ ũtathelaa ta Iraq na nthĩ ingĩ ite na wĩw'ano wa kĩũthũkũmi na Kenya ũvathũkanu na mĩao. In January, the agency said that in Qatar there will be a Ramadan holiday, so they won't be taking people for cleaners in the hotels. So we waited, but in the course of the Ramadan, they came with another information that they had found another job in Iraq. So we were called to sign another offer letter for Iraq, and since then it has been the same story. DG, what is the position of jobs in Iraq? Do you have a BLA in that jurisdiction? We don't have. When we brought this company on board, we went to the CS himself. We told him to negotiate for us. I think what I'm hearing is that the CS needs to be involved in this issue. Not only the agent, because the CS okayed this recruitment. Hapa kati nimeona kuna mtu anafaidika na hii misukosuko ambayo sisi wenyewe kama raia tunaendelea kudanganyana, tunaendelea na kulaumiana, lakini yuko mtu, kiko kitu hapa katikati nimekiona, kwa sababu hii si kesi ya kwanza. Mũvĩa wa National Employment Authority, NEA, wĩweta mĩao ĩyĩtĩkĩlĩtye o na vanini ene nthĩ ma Kenya kũtwawa mawĩanĩ nthĩ ite na mũuo. Na yu nzama ĩĩ ya Labour nĩyaumya mwamũlo maenjenti ala matwaĩte andũ nthĩ ii kwa mĩtũkĩ maũngamĩe ngalama yonthe ya kũĩkĩĩthya ene nthĩ aa nĩmatũngwa vaa mũsyĩ me asũvĩĩku. We do not allow agents to take job seekers to countries where there is war. In that case, these recruitment agencies will have to commit to compensate and repatriate these individuals. You're right, Chair. It is so directed. Kĩo kya ĩvinda yĩasa kya amũika kũĩva makili ma mbesa mena wĩkwatyo wa kũkwata myanya ĩĩ ya mawĩa na ĩtina mayũkĩla mũlũtũ nĩkyaendeea mũno mbee wa syĩkalo sya nzama ĩĩ, vala yu silikalĩ na maagent mayo walany'onĩ ũũ wa Kazi Majuu yaendeea kũvakwa ndaka mbingĩ. Alex applied through Global Face. I paid medical tests, 10,000. They told us he's passed. We had to pay 56,000. We paid. We've not had anything since that time. And the reason I'm here really, first of all, is because Alex now has another job. We searched for a different job. We got him another job. He's fine. But I want my money back, if I'm being honest. I want my 56,000 back. There are people who they have indicated they have withdrawn. Yes, they withdrew from the process. They were given their money, but they still, they have traveled. They are not in the country. For us, we are still here waiting for 8 months. So, like, 3 weeks ago, I had to demand for my feedback. I mean, for my refund. They deducted 18,000. So my prayer to this committee is for me to get my full refund. How much? 47,000. And they gave you back how much? 29,000. So you have 18 remaining? Yeah. We have to be balanced because we want fairness for every Kenyan. The job seeker, yes, the recruiting agent, and also the government. Na yu nzama ĩĩ nĩyathana kwĩthĩwa mũsili wa katĩ wa w'o no kana kũĩkĩĩthya aki nĩyakwatĩkana kwa kĩla ngalĩko, amũika na ene nthĩ ala maendee kũthama ĩtina wa kũkengwa, maagent ala maendee kũĩa nĩmeũva kondaka ĩte yoo, na silikalĩ vamwe na mũvĩa ũũ wa NEA ala mathuthw'a maĩkĩĩthye nĩmasomethya ene nthĩ ĩũlũ wa walany'o ũũ no kana kũsiĩĩa maũvalũku angĩ maikũsĩĩwa ĩvindanĩ yũkĩte. Poleni maajenti wetu, poleni vijana wetu, mjue tutakapokwenda kuandika ripoti ya huu uchunguzi wote ambao tumekuwa tukiendelea nao, hakuna mtu ambaye hatapata haki yake. This committee is bigger, better than other offices you may run to. When we make the resolutions here, it will help you. Don't cry out there elsewhere and saying government, government is a big elephant. Touch the head or touch the tail or touch the leg or touch the hand, but this committee is there for solutions of your problems. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩvathĩte silingi milioni 120 kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a ala oĩ na ala maumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati sukulunĩ sya sekondalĩ na imanyĩsyonĩ nene. Aineenea sukulunĩ wa Ĩvumbũnĩ, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwaweta kana ilovia ii syĩtethya amanyĩw'a ala avinyĩĩe kĩũkwati nthĩnĩ wa masukulu me kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ĩĩ ya Masakũ kwĩkĩĩthya kana mainakola sukulu kumana na kũkosekana kwa ilovia. Aiweta ũũ nĩ wongeleku wa kuma milioni 80 isianĩwa na vau mbeenĩ. Wavinya nĩwendaa asyai kwosa kĩsomo na ũito na kũkĩkwata mbau. Brian Mwendo na ĩlivoti. Aineena kavindanĩ kala wambĩĩsye walany'o wa ũnyaĩĩkya wa syeki sya mbasarĩ kwĩ masukulu ala me nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandũ Wavinya aweta kana nĩ ũvuũkyo kwĩ amanyĩw'a kuma mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe kĩũkwati kwĩthĩwa yu meĩthĩwa na ĩvuso ya kũendeesya masomo moo vate kĩsiĩĩi o na kĩmwe. Today, I'm launching 120 million worth of education bursary that will benefit a total of 28,628 students drawn from across the 40 wards. Those are 28,620 students. Hawa watoto wangekuwa wako nyumbani, lakini sasa si wataenda shule? Wavinya aivũthĩĩsya wendekethyo ũla ũneekĩĩtwe wa kũsiĩĩa silikalĩ sya kaũntĩ inengana mbasarĩ, aiweta kana ila sya ambunge iitoetye, na vena vata wa silikalĩ sya kaũntĩ kwĩkĩa kyaa na kũĩkĩĩthya vai mũmanyĩw'a o na ũmwe ũnakosa kĩsomo nũndũ wa kũnyivĩwa nĩ maelo. Tulikuwa na shida, tulikuwa tumeambiwa tusipatiane bursary kama county government, na tukakaa chini na serikali kuu, through the Department of Education, through COG, tukawaambia ni kitu cha maana sana sisi kama county government tupatiane bursary kwa watoto wetu. Yes, members of parliament wanapatiana, lakini hiyo bursary peke yake ya members of parliament haiwezi kusaidia watoto wetu, na sisi tuko na nafasi kama county, na pia tunaokota own source revenue. Ni vizuri turudishe pesa kwa watoto wetu, na ndio tukakwama hapo kama COG, na wakakubali tusaini mkataba na wao. Kwa hivyo kutoka sasa sisi kama county governments tutakuwa tunaweza kusomesha watoto wetu. Kavindanĩ kau, Mwandũ Wavinya aimakatha alimũ anene kwa kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na kũnengana yanya kwĩ amanyĩw'a kũendeea kwĩkala ilasinĩ meteelete mbasarĩ sya kaũntĩ ivikĩĩe na kuma. I want to thank the principals. Thank you so much. Tukiwapigia simu, hamkatai, mnakubali kuweka watoto kwa shule, kwa sababu mnajua sisi sio watu wa midomo mbili, sisi ni watu wa mdomo moja. Tukisema bursary itakuja, inafanya nini? Inakuja. Vaa Wavinya aithingĩlĩĩla ĩseso ya kũmanya amanyĩw'a ala avinyĩĩe, no kana kũnengwa mbasarĩ inatwaĩw'e kwa umĩlũ na kwa nzĩa sya wosany'a wa mawoni, aiweta kana syana ndiwa ũndũ ũmwe na ala me mang'utha me mwanya nĩmo mananengiwe mwanya wa mbee. My administration deployed a fair criteria in assessment and identification of bursaries. A public participation exercise was held between 14th and 15th of January this year, whose aim was to identify the neediest cases, including orphans and those with disabilities. Yasianĩw'e na vau ĩtina, Wavinya aiweta kana silikalĩ yake nĩvikĩĩie kwongela kĩmanza kya mbasarĩ kuma milioni 80 nginya milioni 120. Aiweta kana nĩmekũendeea Yeova kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya ĩvindanĩ yũkĩte nĩsyaendeea na kwongeleka. The number of students who have benefited from the education bursary awards now stand at 92,500. My government has progressively enhanced the bursary allocation from the initial 80 million to 120 million. And it is my dream, by the grace of God, to go to 200 million. Ndeto syake iikwa vinya nĩ mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, ũla waweta kana Anywhere you will ever go, anywhere around the world, and you go and find a leader who supports education, that is a leader who values the future of his or her people. So, Your Excellency, asante sana. This is the way to go. And you have moved from 80 million, and now I've heard the chair say the figure has gone up, and that is very good. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Ene nthĩ ma wodi ya Masongaleni, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni, nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo mayenda mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu, Jessica Mbalu, kũmanenga ũsũngĩo mwĩthĩanĩ ĩũlũ wa waki wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya TVET kĩla kyavanĩwe kwakwa sokonĩ wa Kyũmanĩ wodinĩ ĩsu. Ĩndĩ mbee wa myaka 7 ĩtina wakyo kũvathĩwa kĩtheka na ilovia, vai ũndũ waaĩsa kwĩkwa. Mwakanĩ wa 2018 nĩw'o kĩwanza kya eka 10 kyavathiwe kwaĩlya waki wa TVET ĩsu kĩlomita 1 kuma sokonĩ wa Kyũmanĩ. Ĩndĩ kwa myaka 7 yu kĩwanza kĩu kĩthĩĩtwe kĩvandwa na kũĩthw'a vate ndalili ya TVET kwakwa, vala ene nthĩ asu maineena maweta mayĩsa kwĩtĩkĩla kĩmanyĩsyo kĩu kũthamĩĩw'a vandũ vangĩ. Mũlei Mũlinge nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni. Tunataka nini? TVET! Tunataka nini? TVET! Nĩ kavindanĩ kala ene nthĩ aa matwaĩsya mĩatĩanĩo ĩĩ mbikĩa vala kĩwanza kĩla kĩtengewe kĩmanyĩsyo kĩĩ kya TVET kĩla nĩ kĩlomita 1 kuma sokonĩ wa Kyũmanĩ Masongaleni, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni. Ũthũngũthũsyo woo wĩ ũmwe, kĩva kĩmanyĩsyo kya TVET kĩla maathiwe nĩ mũmbunge Jessica Mbalu myaka 7 mĩvĩtu na kyatengewe ilovia. Twanengiwe mwaka wa 2017 kũvika ũmũnthĩ, na tũyaona ũndũ w'onthe waĩkwa katika TVET ĩno. Na twĩw'aa no TVET, nĩ TVET yĩkwakwa, yĩkwakwa, na TVET ti kĩtheka kana mũthanga. Twĩsĩ sukulu nĩ syana, alimũ na asyai. Kwoou na myako. Kwoou kĩla kĩ vaa twonaa no mĩũnda, itheka, na ve na nzika syĩkwĩtw'a kana TVET ĩno yitũ yĩna ũvanga wa ũthamw'a. Na twendaa tĩmanye ala ũsĩka, TVET ya Kyũmanĩ, Kibwezi East, Masongaleni, ĩtonya ũthamw'a ata? Na tĩyaĩtwa public participation tĩkatavw'a kana nĩ kũthamw'a. No TVET! No Jessica! No TVET! No Jessica! Kĩĩ nĩkyo kĩwanza kya eka 10 kĩla kĩmanyĩsyo kĩĩ kyatengeiwe kwa kwende kĩla kĩendeeaa vaa nĩ nĩma na ndĩthya ya indo ĩtambya ĩla yũkĩlĩtye mokũlyo maingĩ kuma kũla kwĩ ene nthĩ aa. Vaa mailĩana na ĩtambya o na yĩva ya kwenda kũthamya kĩmanyĩsyo kĩĩ kuma wodinĩ ya Masongaleni ĩla meũweta ĩthĩĩtwe ĩvathũlĩtwe kĩmaendeeo nĩ mũmbunge Jessica Mbalu. Tũtĩsĩ twanengawa mĩũnda ya kũĩma nũndũ twonaa vatikĩta kũĩmwa nĩ mang'oi tũtĩsĩ ithyĩ. Na TVET tũtĩsĩ nĩyo ĩsu nũndũ ithyĩ tũtaaona TVET kuma kũkyawa. Na tũnendaa twone TVET. Na TVET twonaa nĩma. Yes. Na ĩla twavikĩie kweteela TVET, tweteela TVET, tweteela TVET, TVET twamanya nĩ nĩma. Nũndũ ithyĩ aa akũũ tũtĩmĩsĩ TVET nĩ nyaũ. Twĩsĩ no nyamũ. Na nũndũ TVET nĩyaemie kwĩsa ũthandĩka, twesa kwĩw'a kavununi kana nĩyatwaiwe mondo wa kambũ. Na ithyĩ nĩtũkũnaa kula. Asu makakũna kula. Na kwatw'ĩkĩka kũu nĩ kũasa, kũkakuĩw'e nĩ nyaũ kana atĩ andũ meku? Ithyonthe nĩtũkwĩanĩa laminĩ? Aiee. Tũtĩsa kwĩanĩa laminĩ. Yu Masongaleni nithyĩ avũthũ tũkavenawa syĩndũ sitũ itwae. Nithyĩ avũthũ tũkavenawa syĩndũ sitũ itwae. Kwoou o naitũ nĩtũkwasya kĩla kitũ, nũndũ nĩ kitũ, tũetewe va? Twĩasya tũetewe va? Na vayingwa ũndũ ũngĩ, nũndũ nĩtũnoetw'e nĩ syĩndũ sitũ. Ithyĩ ti ithyĩ alaisi tũkwatĩĩaa syĩndũ kũya laminĩ. O namo asu me laminĩ no maatĩĩe o vaa. TVET ĩno ti ya Kyũmanĩ peke yake. TVET nĩ ya Kibwezi East na nĩ ya Kenya yonthe. Ũmũnthĩ ũũ ve syana ũkai sukulu wa Seuko, ũsomeaa syana sya Mbalũya na syana sya Nzaluo, na syana sya Kisii, ingĩ sya Pwani kũya Kilifi, syumĩte Malindi kuma kĩla vandũ. Kwoou TVET ĩkusasya asomi kuma Kenya yonthe. Kwoou TVET ĩno ĩthĩĩtwe vaa ĩyũmaanisya nĩ andũ ma Kyũmbanĩ me kyaũ? Meoka. Na ĩyũmaanisya nĩ andũ ma Masongaleni me kyaũ? Meoka. Ti ya Kibwezi kĩ kyaũ? Meoka. Lakini nĩ kya Kenya nyaũ? Yonthe. Kwoou twĩasya institution nĩ yitũ na yĩetwe vaa nĩ kana kĩsio kyũkĩlw'e. No mwaka ũũ vala amũika ma Gen Z kuma Kibwezi East maũngamisye kyathĩ kya Madaraka kĩla kyatwaiwe sokonĩ ũũ wa Kyũmbanĩ kwa kavinda. Ĩtina wa kũkĩlya mabango mbee wa mũmbunge Jessica Mbalu maenda ũsũngĩo kũkonya kĩmanyĩsyo kĩĩ kya TVET, makũlyo ala mookĩlilwe na kũkũlw'a kwa wingĩ nĩ aneeni angĩ. Evo MCA wa ward ĩĩ ya Masongaleni Brian Nzoka na ene nthĩ vala ũneeninĩ wake mũmbunge Jessica Mbalu ũtanengana ũsũngĩo mwĩthanu kũkonya mĩvango ya kĩmanyĩsyo kĩu kya TVET. We cannot have developments syĩthĩwe in urban areas kana along the highways. Nũndũ wasisya nthĩnĩ wa kũu kĩsionĩ, kwĩna, for instance, in Kibwezi East, we have more than 5,000 youths ala manaumie nthĩnĩ wa secondary schools. Na me kũu kijijinĩ, na andũ asu ĩla tũkwasya sukulu ithi ikakwe vaasa, yĩmaanisha andũ asu maritainiwe kũu kijijinĩ, maendee na kũkũna syĩndũ sya uhalifu na syĩndũ itonya ũtuma mekata maisha moo ma ũnĩ matethĩwa me maĩlu. Nĩ ũmwe mwanabiashara wa soko, nĩ wa garment making kana ũtumi wa ngũa. Nĩ expect kwĩtha ndiona syana vaya ngosa nga attach wĩanĩ kwakwa, ngaendeea kwaka society na ndi benefit in one way. Lakini kĩu kĩtiendee na kĩtĩthĩwa nũndũ vati kĩndũ kĩendee in the TVET area. Kwoou tũmanyei thĩna wa TVET kũtw'ĩka mbee nzeke isu syĩkw'o nĩsiũũmĩsya mathayũ maitũ. Nũndũ ĩtina wa ĩvinda yu yonthe, tũtesa kwĩwa nĩ kũvetwa vaa, na yetaamba ũtũ benefit. Yĩthi ĩthi va, na twĩtiwa na kyaũ? Tũekewe TVET vaa na ĩti improve to the standards ila tũkwenda in the society. Mũtongoi TV kuma Kyũmbanĩ, Masongaleni Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩkunĩkĩla amwe ma maũtũmani ala matũmĩtwe. Ũmwe asya Mũtongoi TV, silikalĩ yĩkane na ũlei vandũ silikalĩ ĩthũkũme mwene nthĩ yakwatisye siasa sya 2027 na nĩ mbesa sya mwene nthĩ kwananga. Nĩ Mũlandi Chalili e Kitui West. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV nĩ Mũtongoi Patũ nĩ vaa Kawa Sukari. Asu ma silikalĩ maeke kwĩkenga 2027 vo tũkwĩthĩa measya twĩneenanĩsya kyaũ nĩmanangie tene na vai mũndũ matavye, vai mũndũ ũlasimĩthasw'a kũthi maandamanonĩ. Yakasya Mũtongoi TV, thĩna w'onthe vyũ nĩ kũema kũatĩĩa katiba, nĩ Saimo ekĩtĩse. Nĩ katĩ wa mawoni ala kana maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa namba ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915. Nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya Kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 7 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 15 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 6 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 6 twĩ Mwingi Fathers Hotel kũng'ethanĩsya na Osavinya Petrol Station oyu Lexo. Wa kana matukũ 7 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 8 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255 kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ na ũthokya tũisonga na mbee nĩ kana asomi ma kaunti ya Kitui na ala meyĩtĩte The Kitui Dons Association nĩmatwaisye ĩseso ya ũneenany'a na amanyĩw'a ma sukulu wa sekondalĩ wa imwana wa Saint Joseph Seminary Mwingi, vala matwaisye ĩseso ya kũmata amanyĩw'a aa nĩ kenda kwĩkĩa vitii masomonĩ kĩthitonĩ kya kwaĩlya ũnĩ woo. Nĩ ĩseso ĩla ĩkwĩthĩwa yĩtwaĩw'a masukulunĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩsu ya Kitui nĩ kenda kũendeesya kĩsomo na mbee. Lina Mũsangi nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Matongoesyo nĩ Doctor Temi Mutia. Asomi aa kuma kauntinĩ ya Kitui nĩmeweta ta mambĩĩsye ĩseso ya kũmathuthya amanyĩw'a na mũno masukulunĩ ma sekondalĩ vata wa kĩsomo na mũno ĩvindanĩ yĩĩ tũĩ. Sisi wasomi tunakaa kule juu na tunasubiri watoto wakuje, wanafunzi wale wamehitimu wakuje, lakini hawakuji. Kwa hivyo tumeanza kukuja ndio tuanze kushirikiana na wao na walimu, na tunashukuru sana wale walimu wamekuja na wanafunzi. Shule ya Saint Joseph Seminary tunawashukuru, na leo tumesoma mengi. In fact, tulikuwa tunakuja kusomesha, kufunza maneno ya university na vile mtu anafika kule, lakini tumesoma mambo mengi, maneno ya peer pressure, wanafunzi wao kwa wao, maneno ya absenteeism, wazazi kutoajibika. Tumesoma maneno ya wazazi kutopatia wanafunzi motivation, na pia walimu, na pia kutokulipa karo. Lakini pia tumejua kwamba kuna mambo mengine ambayo ni ya kijamii, na hayo tutaangalia kama kikundi vile tutaendelea kuhusika. Nĩ ĩseso ĩla meũweta ta ĩkwĩthwa ĩendeeswe masukulunĩ kĩvathũkany'o kĩthitonĩ kya kũtwaĩĩsya kĩsomo kauntinĩ ĩĩ ya Kitui na mbee. Initiative of coming to motivating the schools, it's really important, and more so the issue of, I'm a mathematician, and also the other science subjects. So personally, I'm really pushing to eliminate especially the E grades in mathematics in Kitui County. Mũũngamĩi wa sukulu ũũ aweta ta ĩseso ya vata mũno, vala kĩĩ kĩtonya ũkwata kĩsomo mbau na kũkĩlya vendela wa Kitui ĩũlũ maũndũ makonetye masomo. Kuwa tukijulikana na ushujaa usio mzuri, kama ushujaa wa kiushirikina, lakini sasa kuna ule ushujaa wa kielimu, ushujaa wa kimasomo. Tujue kwamba hakuna masomo magumu, masomo yote yanawezekana, na hawa wataalamu kwa njia yenye wameanza ya kueneza hii habari ya kwamba tusome ili tubadilishe sura ya Kitui, sura ya Kenya, sura ya dunia. Nashukuru sana kwa sababu tunahitaji kushirikiana na wazazi, kila mzazi aweze kushiriki vizuri katika kulipa karo na kusaidia mtoto wakati ako nyumbani, kumwonyesha mfano mzuri. Walimu pia watie bidii. Yĩngĩ, serikali ĩũthuthw'a kũendeea na ũkwata masomo mbau kwa kũtũma ilovia sya ũtũmĩka masukulunĩ ĩvinda ĩla yaĩle. Serikali iweze kuweza kuweka pesa za kutosha katika masomo, na wataalamu hawa ambao wamesoma, wamehitimu, wanaweza kuwa kielezo kizuri kwa maisha ya watoto, kwa sababu hawa wataalamu wote wamezaliwa hapa kwetu na tunawaona walienda shule za huku, wamesomea huku na wamezaliwa huku kwetu. Kwa hivyo mtoto akimwona anajua kwamba hata ukizaliwa wapi, ndoto yako inaweza timia. Tunashukuru sana na tunaomba tushiriki na tuzidi kuwa na vikundi vya namna hii, sio tu vikundi vya vya kisiasa tu vya migawanyiko ama vikundi vya chuki, lakini vikundi vya kimasomo, kwa sababu tunaona masomo yanaunganisha na yanafungua ndoto nyingi ambazo zilikuwa zimefungwa. Ngũripota vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ma ũmũnthĩ. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla.